«Наши герои» уджтас талун воӧдчис Луздорӧдз. А колян вежонӧ миян геройяскӧд тӧдмасисны Кулӧмдін да Емдін районса школьникъяс. Кыдзи донъялӧны быдмысь войтыр коми зонъяслысь подвиг, та йылысь менам уджъёрт. Кино помын зал сувтӧ. Том зонкаяс да нывкаяслӧн сьӧлӧмъяс тіпкӧны. Позьӧ ошйысьны миян землякӧн, пыдди пуктӧны сылысь подвиг. Видзӧдӧны киносӧ синва сорӧн. Патриотизм. Патриотизм, эскӧм миян салдатъяслы, кодъяс дорйӧны странаӧс, кор ми велӧдчам. «Во имя жизни» фильм висьталӧ Чилимдінысь Иван Поздеев йылысь. Профессиональнӧй военнӧй, гвардияса подполковник. 22-ӧд вося июль 27-ӧд лунӧ Белогорка сикт дорын, Херсон областьын, сылӧн десантникъяс водзсасьӧны вӧрӧглы. Иван Поздеев тыш пиын. ВСУ бӧрыньтчӧ, но Иван Поздеевлы веськаліс снайперлӧн пуля. Мы встанем, мы встанем, мы встанем! Кинотеатрӧ йӧзыс ӧдва тӧрисны, ковмисны содтӧд улӧсъяс. Видзӧдысьяс пиын СВО-са участникъяс. Андрей Паршуков служитіс сэні жӧ, кӧні Иван Поздеев. Медводдзаяс лыдын муніс доброволечӧн. Мартын ранитісны, локтіс гортас. Младшӧй сержантлы сетісны Мужество орден. Мы впятером взяли наблюдательный пункт. Ми витӧн босьтім наблюдательнӧй пункт, 15 мортӧс. Ми вӧлім разведкаын, аддзим тайӧ пунктсӧ, шуим босьтны и вермим тайӧс вӧчны. Миян зонъяс бура тышкасьӧны, ме дырйи ни ӧтчыд эз бӧрыньтчылыны. Татшӧм фильмъяс колӧ петкӧдлыны томъяслы, мед письмӧяс гижасны. Письмӧяс школьникъяс сетісны боечьяслы, гижӧны быдтор йылысь, ыстӧны гортсяньыс чолӧмъяс. Кыдзи тышкасьӧны землякъяс, висьталӧ спецоперацияса нӧшта ӧти участник. Денис Худяев, доброволеч, Донбассӧ муніс 46 арӧсӧн. Мы закончим всё это сами. Пожалуйста, огромное хотим передать благодарности. Ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны страналы, йӧзлы. Татшӧм гуманитарка, мый локтӧ Комиысь, некодлы оз ыстыны. Бабъяс носкияс кыӧны, челядь письмӧяс гижӧны. Том йӧз, велӧдӧй история да эн сетӧй сійӧс мӧд ног гижны. Иван Поздеев, Владимир Носов, Александр Власенков да Олег Шипицын — Россияса геройяс, Анатолий Хлобыстов да Виталий Лифенко — Коми Республикаса геройяс. Налысь нимъяс нэмъяс кежлӧ гижӧма миян историяӧ. Емдін районын геройяс йылысь тӧдӧны. Залын талун Андрей Дудинлӧн бать-мамыс, Лидия Андреевна да Николай Иванович. Пиыс муніс доброволечӧн. Бӧръя тышас сайӧдіс ёртсӧ, коді колис ловйӧн. Наградитісны Мужество орденӧн кулӧм бӧрас. Сентябрь медводдза лунӧ Андрей Дудинлӧн школаын Зӧвсьӧртын восьтісны кадетскӧй класс. Это всё моё родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Абу сӧмын кос лыдпасъяс, а повтӧмлун йылысь висьтъяс. Со мый вылын колӧ быдтыны том войтырӧс. Налы колӧны тӧлка наставникъяс. Районса школаясын тайӧс гӧгӧрвоӧны и юнармияӧ чуксалӧны унджык челядьӧс. Строевой подготовки, физподготовки. Строевӧй, физическӧй дасьлун, висьталӧны тышъяс йылысь. Меным кажитчӧ тайӧ, разьны тэчны автомат. Фильмыс вӧрзьӧдіс сьӧлӧмӧс. «Миян геройяс» проект вӧзйис Владимир Уйба. Пӧртӧ олӧмӧ том йӧз политикалӧн комитет ӧтвыв юрганкӧд. Проект волас быд муниципалитетӧ. Емдін районын аддзысьлӧмыс квайтӧд. Киноыс колӧ верстьӧяслы и томъяслы. Виктория Морохина, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.